Ole, tirtu te kachanalak laulom lavek chawa. Khozol additional SP, zoro chunga duty, boina siam. Damdo yin kaltur emergency te laudanga, laute dinga, kom kaltu te laute dinga, boina siam tu kha. Kamilaka khanin open letter pakhat hianin avathana, te hianin aziakane. Hetil he news pakhatin aron posania, open letter to additional, superintendent of police, Khozol and driver. Kapu idin mun le in aro puita ka wang hian zana che beka buka che Khozol khotlang ta mi puita himna atana na thok tura Khozola ilo uma wang hian lom kan tia kan tlang mong em mane chuti rol chuan July ni som pa ni kumsang ni som ni pang zana I che dane ro chuan Khozol veng chaklam hi in brak khai le mai Khozol veng lai pastor PLK3P mit man mekania chun lama duty silo khan in khom bang chang ni om taken in khom lai in out I duty tira nangin motor thlan ilo pharzuk zuk ani kha dan bo chi iman kha lom kan tia ni dang zela po dan king ko zel ro nang chon uniform I hak lo wangin kan out duty kapui iti tak khamole lir thai khal abekin two wheeler khal ing moza tin dan bo chi a helmet khumlova lir thai khal iman po hi mi pui chuan kan chuang che ma se zo na kan nei ve chumo atinge zanlama chau I duty tier chu po venglai pastor PLK3P mit man na kot chua tai don kona kher tin asoya atian asoi chunjom poka yom dan dikta kan shil chia zoro gi chungin duty thu kan shil lai chakha ila shem khawang khan el ruana police station na izu in le in lo test tura kal ingoma wanga kal pui che ini tekha ila shia mo police station lampanin nangma ngei motori khala Khozol venglai pastor quarter lama peni tum thlat kha kan se thiam lo driver in motor khal chok che tomen Khozol field number 1 bula sar kalau khal maidon metia adi lai che khan irem ti lawani khatro kan kal jela Khozol din thar kong chuka kan thlan lain wei me shroi tu kania nakin loka I howin khotlang thela kan lamit leanga ten mi phurin asoi laya thu soi top tir te kha ila shem Khozol police station hain apeng I tlan pel deuh thuak te khan I motor khala chuan kha imi phur te thla amon lo baka Khozol district a police how tu ber dot toin police station peng voi ni ngot e hei khacho Khozol I lo tho tera kan thamon na inhot kiang de sen police station a zu in le in lo test tura kalin ni hreto lovin thil dang hli risoya driver la khan test lau takin in mi hroite dikna le chan vora bet zongin a khosa an nui po a phalo ni kha medang to tin apua an dikna an soi ve donin okavinin khabelai te khan yom vereng awangin ishiat puitura kan lo ngai nia Khozol police station a chuan in ti turber zuin le in lo test tilovin imi hroite chu ngeidam idil tir topa imi hroite khan ngeidam an dina chan an hremi lo chumi zuwa taidon kon lama chawin I driverin motor chu akhal ta ni kha taidon content rolin thalai rolin zoroi duty an du lo thu an lo out chho pui lai khan I hoi chuakem le in outen in lua an roi tak de che khan duty zui zel ingi thu sei sham la hoisen kan vadi don chem imponi se kapu in now driver khan dot mulumin police station a midang pu to lo sham torin lo shil sham ro khating ani chuan Khozol police station a mangang ten har satna kalo soingam lo palange dan keng ko tu ta hi kan ngai sang chewa chuti rolin rui chunga keng ko tu te chu Khozol ni pui hian kan ngai sang thailo do ta midang pu ching phai chu kan ngai ne ble zual Khozol district mi pui ta na in nga na le thlamon puyom taka na thok torin du sakna kan hlana cheu erin thlak Khozol veng chak thlang wal tin ron soine hei hi news pakhatin aron post hialania